Bismillahir Rahmanir Rahim. Añár beci fosóndor subject ókkolor bútore, beci priyo subject, fosóndor subjector bútore uggúa subject óiye de psychology. Iskul der madrasar mazé foijjé de ustad ókkole foráiye de hodúgun nesabor syllabusor subject asé de, ín baade ér bútore to duwá uggúa nizor fosóndor favorite táke. Ín baade nize nize study goijjí, self study gorí de ér bútore hoddúlla subject asé. Ér bútore beci hodúgun beci fosóndor subject táke, ér bútore ibá psychology yó. Psychology añár beci fosóndor subject. Kiyá, uggúa manúicor ze subject fosón, ibá dilottún like goré, ei subject ibár honó ekkán mani theory, honó ekkán hotá fúnonor fúañti fúañti demage kobul gorí fele, buzé beci. Zibá favorite subject táke, fosóndor subject táke, buzé beci. Tei psychology ttún aziya uggúa important, ibá social mani somajor mazé yó hamot aiyé, hás gorí familyr mutallek psychologyr ekkán theory. Eçé beci issá loiyé de uggúa maiyafua teacher. Uggúa maiyafua teacheror beci issá íbattún loi ar kessú añáttu mix tix gorí diyóre uggúa guramikká uggúa giya banaiyí. Añí psychology study gorí de deri ór. 2000 or mazé, 2000 or mazé, añí ze thaimor mazé fonná furaiyóre baade Sourit giyí, Bangladecót táite. Yáloti mani library ttún kitab ókkol kini kiniyóre study gorí. Study ki bes hámica foittó din, foittó din gorí né. Mazé mazé thaim faile monot uçíle fori. Aijjó foijjonto mani endilla mazé así ya, mazé mazé mani haftar mazé ekbar, ya duibar, ya ta 8-10 dinor mazé ekbar, duibar, macor mazé tin sairbar endilla fori diri. Fori, funi. Psychology óiye de, ibá aijja zibá theory zibá loiyí, zibá mani thoughts zibá loiyí, reality of father, wrong father. Maa baf gollot no, maa baf hámica sóiyi táke. Maa bafottún nizor fuain sáindor ikká, zodi ekkán maa bafe gollot goré, intention sóiyi táke, lekin torika gollot ói zagói. Etolla hoódde aijja loiyí de ibá bafor mutallek. Wrong father mani gollot baf. Baf gollot de no. Bafer ze ekkán mani fuain sáindore control goríbolla, bouwore control goríbolla, bou fuaindore ze ekkán torika ektiyar goré, torika yían gollot de. Honó baf gollot de no, baf gollot óile baf de no táibo, fua ibá zargói zaibói. Gollot baf no, yáni bafor torika gollot. Yían. Táile nizor personal experience o practical experience nizor zindigir. Eçé beci miss goijjí añí. Kiciri banaiyí miss goríyore. Nizor practical personal experience, nizor pasor fura zindigir. 2000 salottún loti, 2001 loti dóro ya 26 bosór, 2026, 25 bosór dóro ebbere. 25 bosór to study gorí gorí aiyí de, 25 bosóror studyr experience, ze lady teacher, zibá maiyafua mastorottún kessú fúnni, íba personal practical experience ottún hoiyé de íba yó. Te iín beggín miyai zuaiyóre uggúa giya banaiyí de. Wrong father, gollot baf mani torika, bou fuaindor uore torika gollot ektiyar goré de endilla baf. Gollot torika ektiyar goróinna baf. Mani bou fuaindor loi gollot estemal goróinna ari. Galagali, maramari, hoijja fozat, endilla manúic eri. Etolla hoódde ghar mein masculinity ki side effect. Góror mazé masculinity, masculinity, masculinity mane morodgiri. Añí beça. Añáttun aró dhoóñr hon. Hodúggun manúic asé góror mazé beça, bouwor sámme, fuaindor sámme óile mani íte Bir folowan. Baáre zaile maincór lati há, suar há, tappar há, endilla beçain hodún asé. Górot mazé ítar loi honikka mati nai aré. Ar hodúggun asé, baár kúlo hoijja baza, górot aileyó hoijja baza. Ar hodúggun asé, górot aile hoijja baza, górot aile mani bagor nan goré, baár kúle maincór sámme zaile ebbere norom. Baár kúlor maincé hoóde ki, arailla farailla yó hoóde ki, ibáttun aré gom manúic tó añárar farar mazé nái, añárar elakar mazé nái. Bou fuainde zodi hoilé, añárar bafe añáráre eén goijjé, añár zamai añáre eén goijjé, eén zodi hoilé, arailla farailla ye ki hoibó? Tuáñra hóraf de. Ibár dhoilla gom manúic tó eçé elakar mazé uddá nái, guñça farar mazé uddá nái. Endilla yó hodún manúic asé. Ar hodúggun manúic asé, baáre farailla, arailla faraillalla ebbere bura hóraf. Bou fuaindólla ebbe gom. Góror mazé ailé sída, cánti, bou fuaindóre ador goríbo, bou fuaindór uore thiañ foicá hóssa goríbo, bou fuaindóre nosétaibo, kintu farar maincé dei no fare ibáre. Maincór loi boki zoki goríbo, maincór loi damiccai goríbo, hoijja bazaibo. Kintu bou fuaindólla gom. Manúicor bútore bout thaip asé. Iín añár saikolojir personal practical study ar reading study, 20-25 bosóror. Ínti hoóidde hotá iín. Hoóde góror mazé uggúa manúic, uggúa morotfua, beça dóro, uggúa zamai. Góror mazé morotgiri dahá, beçagiri dahá, dadagiri dahá. Aññí dhoóñr, tuáñra bou fuaindóttun añár hotá mana foribó. Bout kiyá asé dé, guragara bái boindóre yían goró dé. Eçé hás gorí bou fuaindór hotá, aijja dóijje de yíanot. Bái boin, maa baf ikká no. Nizor bou fuaindóre kontrol goré dé, yíanor mamela. Hoóde yíanor side effect. Bou fuaindór sámme morotgiri, beçagiri deháito zai, yíanor side effect ki ó, yíanor notija ki niyole forottún, baadottún zaiyóre, forottún zai. Íbar uore mani side effect mani tuñí uggúa dabai uggúa háiyo, tablet uggúa háiyo, íbaye tuñí ze biyaramolla háiyo, biyaram yían gom goijjé. Íbaye arekkán biyaram foida goijjé, nuwa. Íbare hoóde side effect. Hari ek dabair mazé side effect leká táke, hari ek medicinor mazé side effect ki ki leká táke. Íba háile ki óibo, íba hon maincé hái no faribó, hon maincé hái faribó. Íba háile abar hondilla noiya ekkán osubida óibo, yían óilde side effect. Toi góror mazé uggúa zamaiye nizor bou fuaindór uore beçagiri deháito zai, morotgiri deháito zai, bout manúic nai né, górot zaile itare lati, itare suar, bouwore gail, beggún súp nizam, híte ezzon manúic. Endilla hodún no táke né? Endilla manúicor bura notija. Side effect mani bura notija niyole ahérottún zaiyóre. Hoóde psychology says, psychology hoóde, ze góror mazé bafe maare, mani nizor bouwore galagali goré, baf mani fuaindór baf, fuaindór maa. Ze góror mazé fuain sáin asé dé, fuain sáindor bafe fuain sáindor maare hámica galagali goré. Galagali, bura, ara, getgera, metgera, gail diya, hoijja diya, ín goré. Hoijja, fozat, ín goré. Yá ku, yá maare, yá to mare, mara dóra goré. Marifit goré, mara dóra goré. Hoduggún manúic asé dé gail diyat táke, geçer, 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 kintu mara dóra hom goré. Ar hoduggún asé dé gail hom de, mare. Ar hoduggún asé dé gailó de, mareyó. Ar hoduggún asé dé gail no de, mare. Ar hoduggún asé dé gail de, no mare. Ar hoduggún asé dé gailó no de, no mare. Beçaindór mani sódo óilla beçain asé. Aññí ehón hoiyí dé sódo óilla óigiyoi deri. Yá foóila tin dhoilla. Gail de, no mare, gail no de, mare, gailó de, mareyó. E tin dhoilla goille de eriya, zamai ókkol. Gura fuain sáindor baf. Hoóde ze góror mazé zamaiye bouwore galagali goré, yá to zamaiye bouwore mara dóra goré, yá to gailó de, mareyó. Hoóde 100%, 100%, 99%, 98%, 97% no, 100% yían garanti de. Hoóde e góror fuain sáin de nizor bafore honodin izzot no goríbo. Tuáñra biya cádi gorór, eçé fúni baade eçé zeddúr faró eddúr sómazoré sóiyi goríbolla sailé, zeddúr faró eddúr ikká ikká giya gorí diyó. Ar YouTube añár íba hon aññí foicá hamaibólla banaiyí dé no, aññí sóabor niyote Allar waste nizor koume kessú cíkok. Étolla aññí nizor hálas, nizor zubanor mazé zeddúr fari eddúr, aññí ahéri dorozat zeddúr fari eddúr buzáibolla kucíc gorí am zubanor mazé, simple language or mazé. Báñgiyoré nizor hotár mazé zeddúr fari eddúr ahéri dorozat kucíc goríyoré hoóide hotá. Bacáir mazé aññí kúde confuse ói zaigói. Étolla channel íba search gorí, YouTube or mazé search dile channel arekkána uor mikká zaibó, bec maincé dekíbo. Dui ekzone zodi search dile no né, tarfore ar dui ekzonor ikká automatic foóñsibó goi. Tarfore ar ikká ikká social media, social media r mazé share gorí gorí video iín download goríba, download gorí save gorí rakíba, honó din honó mikká di feçá forer send gorí diba, honó ikká hoijja bazaiyé, zamai bouwe, bafe fute, maye ziye hoijja bazaiyé, éçe diba. Endilla goríyoré, elóm hoóde iín endilla goríyoré sorai zagói de. Elómottú faida endilla gorí hásil goré de. Nize fúniyoré nizor mare boi táikke ikká mazé no elómor hók ada ó, no elóm yíane nizor faida ó. Elóm hoóde yían ze zeddúr zane eddúr zodi ar zonoré ikká foóñsai dile, baréyo yíanor sóab ó fa, yíanor faida ó. Étolla zeddúr faró eddúr siñçiba. Aññí iín Allar waste didde añár zindigir study ttún, añáttu foicá horí nái. Allaye añáre toufik iín diyé dé, aññí foicá horí bát háibolla ham gorí, ham horos goríyoré bát hái, hána hái, fet fali, ar kessú time ikká di nizor koume kessú cíkok, eén hoiyóre. Aññí zodi ek camic cíkki niya, ek camic yían nizor koume cíkok. Koumolla kessú faida óibo, eén hoiyóre, iín Allar waste gorí diyé. Étolla zeddúr faró eddúr fóilaiba. Fóilaibor kucíc goríba. Search diyoré, channel search dile, channel aró uor mikká zaibó goi. Bec maincé dekíbo. Ar social media r mazé video, ene YouTube or video só social media r mazé post goillé goró, ar noóile video download gorí, tar baade post goillé goró. Tóile ebar asól hotár mazé aiyí, ze góror mazé bafe, fuaindor torfóttu dóro, gura gara fuain asé, fuain inor bafe maare galagali goré, mara dóra goré, yáto gailó de, mareyó, hoóde é góror mazé baf íbaye fuaindóttun honódin izzot nofaibó, yián 100%, 100% guarantee, 100% guarantee. 99%, 98% guarantee no. 100-te 100% guarantee fuainde baf íbare ki nogoríbo? Izzot nogoríbo. Aiyér, ebar fúno. Étalla baf ókkolóre, tuáñra morot fuain zará asó, maiyafuaindór yían ódde fisóttu aibó, maiyafuainde yó nodhoraiyó, tuáñrattú fuain sáin táile. Zamaiye zedin goríbo gorouk, fuain asté asté dhoóñr óile zamai íba one one giyé ói zaibó goi. Faltu ói zaibó goi. Morot fuain zará asó étalla bouwor loi geçageçi goríba, fuain sáin zetodin no ó etodin. Biyá goijjó, fuain sáin no óite geçageçi ziín goró na síin gorí félo. Fuain sáin ói giyé goi. Fuaindór sámme bouwor loiyóre ki nogoríba ar geçageçi nogoríba. Zobordosti zindigi gorónottún aró alok ói zon goi, yían házar gunná bála. Fuain sáin hóraf no. Zodi zobordosti zindigi goríle bou loi, fuain sáin hóraf ói zagói. Kiyólla hoór né? Fuain gurattún lóti uçédde iskul modorasar ustattún asól ustat no, fuaindór mein ustat óilde maa baf. Iskul modorasar mazé kitab foráiyor ustate cíkai diba óilde kitabor elóm. Fua maar feçottún fori buddí óiye lóti uor mikká uçédde yá practical elóm zibá asé íba maa bafottún cíke de. Practical elóm maa bafottún cíke de. Maa bafe zendila dekér, demagor mazé endila boi zargói. Maa bafe zendila gorédde dekér, demagor mazé endila boi zagói. Étalla fuain sáindor mein ustat, asól ustat óiye de maa baf. Maa bafor hákiki ziyán néki taalluk ziyán asé, maa bafor, maa de bafe zodi ador muhábbotor taalluk goillé, fuain sáin inor dilor mazé ador muhábbot foida óibo. Fuain ador muhábbot loiyóre dhoóñr óibo. Fua íba dhoóñr ói baade ar zonor loiyóre ódode húsne suluk goríbou, bála gorí matibóu, bála gorí hotá hoibóu, taallukat bála goríbou. Maa bafe zodi raite dine zodi kutta cíyalor moto zodi hoijja hondhol zodi didi tákile, fuain ín ó dhoóñr dhoóñr óiyoré ódode maincór loi yían goríbou, nize biya goillé yían dhíla óibou. Maiyafua óile zamairé cúk nodibóu, morotfua óile bouwóre cúk nodibóu. Etolla morotfuaindóre hoódde, psychologist ókkole hoódde ki, nizor bouwór loiyóre good behavior goró. Kiyá? Tuáñrar main student óiye dé, tuáñrar real student óiye dé tuáñrar fuain sáin. Tuáñrar fuain sáin de zeno tuáñrattún gollot zeno ki nolo, gollot learn zen nogoré, gollot zen nocíke. Héde bout manúic asé dé hondila, bouwóre mari dóri, galagali gorí, bouwóre mari dóri, fuain sáindóre domki tomki di, mara dóra goríyoré nizor ekkán image banaito sa. Aññí hoóidde yían sóiyi, aññí gorídde yían sóiyi, tuáñra gollot, tuáñrattún aññí hoóidde endila gorá foribóu, aññí hoóidde endila sola foribóu. Eén hoiyóre ekkán nizor image banaito sa. Nizor ekkán position banaito sa, nizor ekkán mortoba banaito sa góror mazé. Bouwe zeno ítare dhora, fuain sáinde zeno ítare dhora, ziyán hoó yían goré, góror mazé ailé bou fuaindóttu úñc no táke. Hoóñkka zaibóu, ki goríbou, ki nogoríbou, dickul nofá. Baiggá aiccé, eén hoiyóre. Íbare hoóde masculinity, psychology r mazé íbare hoóde masculinity at home. Góror mazé beçagiri, morotgiri. Íte mone goré dé ki, ítara beggúne añáre dhora, aññí zeén hoiyé mane, aññí ziyán hoiyé yían sóiyi, ítara aññí hoóide yían illa nogoillé ítara gorédde yían gollot. Hoóde ze maincé góror mazé yían goré, ze zamaiye, ze beçaiye góror mazé yían goré, añár ekkán position, ítarar uottún añár ekkán mortoba, añár ekkán mani masculinity. Hoóde bou fuaindór demagor mazé, bou fuaindór nozdigor mazé manúic íbar position, manúic íbar mortoba, manúic íbar dadagiri, beçagiri honódin nobonibóu. Tuñí bouwóre de fuaindóre mara dóra goijjó, galagali goijjó, bura ara hoi hoi táko, nizore nize beçagiri deháibo de, torú fottí din gorédde endila ar íba manúic matá hóraf manúic de. E thaimor mazé yáto demak matá hóraf en hoibó, ar noóile fogol hoibó. Ítarar dilor mazé yían aái zaibói goi. Ezzon loi ezzone mocuwara goríbo, maye fuaye, báiye boine, báiye báiye. Añárar bafor adot hóraf, añárar bafor matá hóraf, añárar bafor mani hásolot hóraf, añárar baf fol, añárar baf adá fol, fura fol. Íbar demage ham nogoré. Demagor mazé image yían boibó de. Añár baf mohán, añár zamai mohán, great, yían noboibó. Hoóde endila honódin gom image noboibó. Kiyólla fuain sáindor natural, kuduruti touror uore, naturally fuain sáindor taalluk alaga, jurao, hár fúañti, maar fúañti. Kiyá baf hoóde íba aksar issá baáre baáre táke. Fuain sáin zonmo óiye dé, fua uggúa fua maar feçottú foida óiye dé, foida óibar agottún bafor ham hoddúr, bafe maar loiyóre, zamaiye bouwór loiyóre sex goijjé, sex íbattún sperm giyé, spermottún uggúa fua foida óiye. Sex goijjé dé éddur bafor kurbani. Duniyair mazé lakót kuthir mazé hozon manúic asé? Lakót kuthit, lakót uddá no, kuthit. Duniyair mazé 800 kurul yáto 800 kuthi tokriban nearly ehón manúic asé. Éçe bútore tuñí hozon manúic faiba, aññí añár bouwór loiyóre sex gorídde, añáttu uggúa endila fua foida óibolla. Eén hoiyóre bouwór loiyóre mani niyot gorí hoi, Endilla goríyoré mani sex gorér, sex zebar goijjé ebaror mazé fua íba óibo, endilla hozon faiba? 800 kuthi, 800 kuthul manúicor mazé. Fuain hontú foidá? Baf, biya agoijjár mazé bout fuain foidá noó né? Uggúa biya gorók, gorók, biya nogoillé nogorók, uggúa morotfua, uggúa maiyafua sex goijjé enjoy. Enjoy mazé mar ovum or mazé sperm giyé goi, egg dóri félaiyé egg e. Yían di fua foidá óiye. Intentionally noó íba. Íba enjoy ttún foidá óiye dé. Bafe erada goríyoré sex ebar goijjé dé noó. Honó bafe hotá yían hoói nofaribó dé, aññí aijja sex goijjí añár bouwor loiyóre, sex íbar mazé añáttu uggúa morotfua foidá óibolla, yáto uggúa maiyafua foidá óibolla. Endilla zodi háñthi goríyoré zodi honikka zodi endilla zodi bouwor loi zodi millé dé óito gile, motolob yían loi, yar age fise bouwor loiyóre milonor kúci yó notáibo ar. Allah insanore engorí nobana. Allah insanore banaiyé dé zamai bouwe kúci gorér, eçé honó eddin lagi giyé goi. Eddur. Yíanor mazé bafor kurbani yó hoçé asé ar. Bafor mehénnot hoçé asé. Bafe to kúci goijjé dé na. Maye yó kúci goijjé dé. Maye yó to bafottú zeén erada nái, maáttú no erada nái dé. Honó eddin ói zaiboi dé, ze honó ebbar to óibo. Becittú beci erada eddur táke dé. Karl Marx ekkán hotá hoil. Insánor zeto dhoilla ham asé, ér bútore overrated ziyán asé, yían óilde sex. Yían ar din honó hotár mazé dórile hoiyúm, insánor de mani januaror mazé hoddúr forok de yían. Abar ikká zaile ikká lamba ói zaibo hotá. Ehón naturally fuain sáindottú maar ikká than kiyólla, maar loiyóre taalluk kiyólla, hotá yíanottún yían buzá foijjé dé. Bafor ziníc hoddúr, bafor sperm enjoy goijjé bouwor loi, yáto uggúa morotfua uggúa maiyafuar loi enjoy goijjé, maiyafua enjoy goijjé, morotfua enjoy goijjé. Éçe bafor sperm maiyafuar rehemor mazé giyé, maiyafuar ovarir mazé giyé. Maiyafuar eggs zibá asé, morotfua óile sperm, maiyafua óile eggs. Eggs íbare catch goijjé. Bos, eddur. Yían unintentionally. Yar baade fua íbar 9 mac, 10 mac, 7 mac, 8 mac, 7 maccó fuain ó, 10 maccó fuain ó. 7 mac, 8 mac, 9 mac, 10 mac, 1 bosór, 11 mac. Zetodin maar feçor mazé raikké fua íba, etodin maaye fua íbar duk sóiye. Yían tulóti fua loiyóre, maa loiyóre naturally ki boni zagói? Taalluk boni zagói. Yar baade fua íba zehón foida ói giyé goi, 24 gónta buddí zetodin no ó, 3-4 bosóror mazé uggúa fuattú buddí ó. Buddí zetodin no ó, etodin 24 gónta maar siyára deikké fua íbaye. Maar fúañti lagaiyóre táikke. Yar baade buddí ói baade baár mikká niyoli kélai farer, iskulot zai farer, modorasat zai farer, fonná noforedde íbaye mani baár kule niyoli fuain sáindor fúañti kélar, 6-7 bosór zehón ói giyé goi, yíanti maattún kessú alok táke, hoó góntalla, hoó minitolla. Yar baade yó beci issá thaim maar fúañti. Fua íba zetodin dhoóñr ói no zagói etodin. Bafor fúañti hottóran thaim ebar. Baf de baáre ham gorér. Duñijja aiccé, azinna aiccé, raitta aiccé, bas thaimor mazé baf aiyé diya, ratiya fuain gúm zai zagói. Ar sóre sóre ailé yíante hána fina háibar agottún, hána fina háibar fore fuaindólla ekkána gorí kélailó adá gónta, 1 gónta, bas, bafor eddur. Bafe to mani bou fuaindóre falibolla mehénnot gorér. Etolla hoódde naturally fuain sáindor, naturally ziyán niki than ziyán asé, alaka ziyán asé, taalluk ziyán asé, relationship, yían maar loi, bafor loi noó. Januaror mazé yían dhila ódde. Zetukkún animals zun asé, animals ókkole baf nosiné, maa siné de. Insane to, insanottún akol yían, sense ziyán asé, conscience, insanor self conscience ziyán asé, yíane to baf siné, januare baf uddá nosiné, maa siné de. Insáne baf sine, insánottún Allaye insánoré akól diyé, fahám diyé, étallai buzón, buz diyé. Hoódde étalla, hoódde naturally, kuduroti touror uore fuain sáindor than maar loi. Fuain sáindor relationship, taalluk, gobirota yáto gombirota hár loi? Maar loi, bafor loi noó. Ebar beçagiri dahó, yián zodi buzódde óito gile, fuain ínor sámme ebar maar loiyóre beçagiri dahó, aró buzónot aibó, yá sámmottún aiyér. Hoódde fuain sáin gura táite baf zehón mani beçagiri mani góror mazé ailé háre háiyum, háre loiyum, háre maijjum, en en goré. Fuain gura táite baforé dhora. Bouwe dhorailé dhora, no dhorailé dhora fán gorér, kintu fuain gura táite baforé dhora. Dhor ziyán asé yían ki hoi fare né? Hakikotor mazé dhor loiyóre de depending or loiyóre beca beci taalluk. Gom gorí buzíyo hotá yían. Uggúa manúic uggúa manúicor uore depend goré. Íbaye añáre hábaibo, íbaye añáre fiñdáibo. Yían loiyóre, dhor loiyóre bicí taalluk. Aññí zodi ekkán golot ham gorí, íbaye zodi añáre nosailé aññí ebar baiccúm keéngorí, háiyum keéngorí, fíndum keéngorí, táikkum hoçé. Bicí sá dhor yían loiyóre taalluk. Guragara fuain sáinde maa baforé dhora de kiyólla? Bafe hána nodile hána hoçé faibó? Bafe hoor nodile fiñdíbo keéngorí? Bafe górot norakíle fua íba baár kúle zai hoçé tákibo? Ar gura táite hát, demak gura táke, maribó, haçibó, yíanoré yó dhor lage. Mojburi. Bouwe yó zamairé yían loiyóre bicí dhora. Háiyum, zamairé, zamair hotá nomanile háiyum keéngorí, loiyum keéngorí, táikkum hoçé. Zodi bouwor zodi boro gorí zodi doro táke, zaiyóre zodi zaga fa, endila bou ende zamair hotá, zamair e gergerani mergerani mara fiça ín etto nosó. Besahara zará asé maiyafuain, ítara só de. Demagor mazé dhor uán táke de, hoçé háiyum, hoçé táikkum, hone dibo. Etálla hoódde fuain gura gura táite, fuainde zodi bafe ei mara dóra gala gali gorédde maar loiyóre, ín zodi fuain sáinde zodi, fuainde zodi muk kúliyóre zodi hoiyó zodi nofaré baforé, emotion ziyán asé fuaindor dilor mazé ziyán guzorér, bafe maar loiyóre mara dóra gorér, gala gali gorédde yían zodi fuainde zodi baforé zodi hoiyó nofaré dhore, hoódde lekin fuaindor dilor mazé bafolla ki foida ói zagói? Nofrot foida ói zagói. Gura táite yían tuloti cúru, buddí óiye de yían tuloti. Aste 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 aijjattún hailla, haillattún day by day, step by step, eddinor baade eddin fuaindor dilor mazé bafolla ki foida ówar táke? Nofrot foida ówar táke, híngsa. Nofrot mani añárar hotát híngsa. Híngsa foida ówar táke. Híngsa foida ói zagói. Hoódde híngsa tó foida. Híngsa yían gura táite tó dhore baforé dahái nofaré. Zeto dhoóñr híngsa yían eto ekkána ekkána dehá cúru ó. Híngsa yían ekkána ekkána zahér ówa cúru ó. Zeto dhoóñr óibo, eto zahér óibo. Zeto dhoóñr óibo, eto zahér óibo. Tuáñra morot fuain gom gorí úciyar táikko, zaráttu fuain sáin asé, biya cádi goijjó, fuain sáin asé, beci úciyar táikko ín. Ín personal experience, 25 bosóror psychology foridde experience, ar teacher ókkolottu fúnni de ínor experience. Beggúnore milaiyóre hoóidde hotá ín. Añár boc yá 51 bosór solér. Añár 51 bosóror pasor personal experience. Gura táite tó dhore, baforé kessú hoi nofaré, marer, marer, haçer, gail der, Góttu niyalai der, góror mazé abbar gette sul sai, señsaiyóre abbar gólar, abbar baár gorér. Gura fuain de góror kunúe kunúe zaiyóre, ar noóile bíçar honó kunot zai, ar noóile egana guccír góror mazé zaiyóre hafi hafiyóre ki goré, bói táke. Dhore de bafore kessú hoói nofarer. Zehón fuain ín dhoóñr ówa cúru dóre, bosór ke bosór, mac ke mac, yar baade ekka ekka dhoóñr noóne, yían tilóti aste aste zeto dhoóñr, bafor dilor mazé noforot foida óde, yían eto niyole, zeto dhoóñr eto niyole. Eén goitte goitte zehón dhoóñr ói zagói, bafor uottún zehón dipendensi fúrai zagói. Hotá, mein hotá yá aiyó. Zetodin bafor hamair uore fua íba háiye, finde, soille, fonná foille forók, nofoille noforók, bafor hamair uore, bafor hóssar uore fua íba soille, etodin noforot yían bafore nodaháibo. Zedin dipendensi fúrai giyói, nize nize hamar, bafor zorurot nái ar. Edin ulthi zaibógoi. Afe zendila feñt goríyore zour afe zendila sóttot tule, edin bafor hélaf ki tuli félaibo? Sóttot tuli félaibo. Tui hon gom manúic óiye de, tui zindigi bór añár mare zalaiyós. Tui zindigi bór añár mare mara dóra goijjós, zindigi bór añár mare zulum goijjós, zindigi bór añár mare toklifor mazé raikkós. Bafor uottú zehón dipendensi fúrai zaibógoi, thap gorí mani ar din ulthiyóre tíyai zaibógoi. Etálla hoódde gura hale dhore bore bafore kessú hoói nofaré. Kintu dilor mazé noforot foida ówa táke. Kiyá? Fuar, fuain sáindor necural ziyán rilecóncip, taalluk asé, thana asé, yían maríkka de etólla. Bafore dhore bore hoói nofaré, zeto dhoóñr, eto mani ekkana ekkana zahér ó. Kene bafor loiyóre hotá nomanibó, kene bafe ikká zaite hoilé ikká, are mikká zaibói, kene yían goitté hoóre eén nogoríbou, ín aste aste cúru óibo, zeto dhoóñr eto. Zehón ebbe dhoóñr óiyoré zehón nize honó ham gorát dóribo, nize zehón foicá hamat dóribo, bafor uottú zehón dipendensi fúrai zaibói, eén thaimor mazé ar din gúriyoré tíyai zaibói, fakkáiyore gúriyoré tíyai zaibói. Ultha tíyai zaibói bafor hélaf. Ei hotá yían hoódde. Hade necarali fuain sáin loiyóre mar ze taalluk, yían aksor issá, beci issá, hotónor mazé dahá za, pruf hotónot ói zagói, sabet hotónot ói zagói, eén hoilé, zodi unluckily, ene to maa baf alok ón, mani telak ón, sarasari ón, daibos ón, yían to mani gom ziníc no. Unluckily, báiggo hóraf, maa baf hátikka daibos ói giyé goi, telak ói giyé goi, sarasari ói giyé goi. Eén thaimor mazé fuain sáindor asoliyot niyoli zagói ekkuare. Eén thaimor mazé fuain sáindor asoliyot ekkubare niyoli zagói. Fuain maar fúañti ói zagói, bafor fúañti no za. Aksor issá fuain, beci issá fuain maar fúañti zagói, bafor fúañti no za. Zodi alok ói zagói, zodi sarasari óile. Kiyá? Maar loiyóre íbar necural connection fuain sáindor loi. Eén thaimor mazé bafe maiyafuainde ekkána bafore beci dei fare. Bafottúno dilor mazé yían táke. Zerfuainde mani bafore beci ador goré. Yían ekkána añárar hotár mazé mochúr. Duniyair mazé agagura mochúr yían. Morotfuaindóttu ekká maar ikká than beci ó. Zerfuaindóttun ekkána bafor ikká than beci ó. Bafottúno ekkána zerfuaindólla ador beci, maattúno ekkána morotfuaindólla ador beci. Yían duniyai agagura hotá yían mochúr asé. Lekin zedin maa baf alok ói zagói, sarasari ói zagói, telak diya di ói zagói, bafor adoijja maiyafua íbo bafor fúañti no tar, ódode maar fúañti zagói. Kiyá? Bafor loi zibá niki ador, zerfua loi bafe zíye zibá niki uggúa ador duniyair mazé femas mochúr asé, íbar mazé aksor issá ekting, íbar mazé aksor issá ekting táke, beci issá ekting. Ar noóile zerfua yó naturally maar loiyóre mani than beci. Zedin baf maa alok ói zagói, fuain sain har fúañti no za. Endilla zodi baf óile eri, endilla galagali, maramari, maare zulum gore, zobordosti gore, endilla zodi baf óile, fuain sain, maiyafua zibáre beci ador goittó, íba maar fúañti zaibói, íba bafor fúañti no táibo ar. Etálla úñciyar táikko, morot fuain ókkol, ó manúic ókkol úñciyar táikko. Zará biya goijjó, zaráttu fuain sain asé, tuáñra óilade tuáñrar fuain saindor foóila ustad, main ustad. Iskul madrasar mazé foradde, ítara kitab foradde. Kitabi fonná zindigir mazé, zindigir realityr mazé eddúr hamot nuaiyé. Hamor mazé aiyé dé, góror familyttún uggúa fuaye ki cíkké, environment, neighbor zará asé, jiran ókkol, neighbor, neighbor no, neighbor zará asé, ítarattú ki cíkké, nizor elakar, nizor society elakar mazé, elakar maincóttun, elakar mahólottún ki cíkké, ek nomboror mazé nizor maa baf, nizor fuaindólla foóila ustad ó, dhoóñr ustad ó, yar baade nizor family. Dada, dadi, nana, nani, familyr mazé zeto dhoilla manúic asé, yar baade ítara ustad. Yar baade neighbors zará asé, zará jiran asé, ate hañsor manúic asé, góror sairó háttun, yar baade ítara ustad. Yar baade elakar mahól, yar baade ítara ustad. Yar baade zaiyóre iskulor de modrasa ustad de. Iskulor de modrasar moulovi sáb de mastor sáb ustad de. Yar baade zai. Kiyá góror mazé fua foida óiye, foida óiyore baade 2 bosóror mazé zehón mat fuitte,